Clairement. But enough. But enough of fooling around, old brother Yann, for, Breton for John. You will teach me English, I will teach you Breton, okay? Voilà. Ha setu neuze, ah ya. Setu neuze Yun Gwernig a lavar, okay, dear Yun, my old ass. First word, word Gwernig, God, Doue, the tonic accent on ou. You barely hear it, e. Kerouac, God, Doue, Doue, Gwernig, second father, père, tad, Welsh, tad. Kerouac, tad, tad. Third, mother, mom, and the word is really next to God in every Celtic heart. Kerouac, mom, mes mères. Then brother, breur, sister, c'hoar, son, mad. Breur, Kerouac, breur, c'hoar, mad, ha merc'h. Youn, let write a story together, the new beat generation, the Bretons. Gwernig, biskoazh kemend-all. Voilà, setu eta meg bihan ar pezh a zo etrezo e teskiñ, hein, deskiñ brezhoneg ha saozneg. Hag neuze Gwernig a skriv barzhonegoù e brezhoneg da poent-se hag e galleg hag dont goulenn a ra neuze Kerouac digatañ lakaat dezhañ e saozneg pe ne gompren ket ar brezhoneg evel-just hag Andrei a laka neuze Gwernig da skrivañ ivez e saozneg diwar ar bloavezhioù-se e varzhonegoù hag a zo en teir yezh neuze da c'houde-se anaout a reoc'h an diri-dir e galleg, saozneg, brezhoneg. En toull en nor n'eus ket kement a saozneg e-barzh. Ar re-se zo bet lakaet en dournad plu da c'houde-se, saozneg hag, hag brezhoneg ar barzhonegoù eus Gwernig. Hein. Setu, hag lavaret a ra da Ronan Huon neuze deus al Liamm, me gave din oan mat war, war, war ar voutell emea, me, me 'm eus kavet va mestr amañ. Hag goude bezañ bet gantañ pa daou zervezhiad noz-deiz, En chomet teir sizhun e bevañ bann ebet gant ar boan bleon. Setu, hag asambles o deus savet ur ganaouenn, skrivet ur ganaouenn goude-se, hag e, e teuio en-dro neuze Gwernig war-lerc'h e dud, chom a ra ur bloavezh all, war-lerc'h da labourat, hein, adkavet 'm eus va breur, n'eo ket bet ken aes, ret eo bet din troc'hañ didruez an draezhenn louzeier loustoni kresket a-bul ha nijal n'eo ket bet ken evit mab an den. J'ai retrouvé mon frère, ce fut pas facile, il fallut tailler dans, sans pitié des ronces et mauvaises herbes envahissant et s'envoler, s'envoler, s'envoler est devenu commun pour le fils de l'homme. Da c'houde-se neuze ez aio en-dro da D'ar gear, hein, distro ar Gelted. Kemerit pajenn tri, distro ar Gelted. Hein, o tistreiñ d'ar vro. Hein? Vous connaissez? Piv a, piv a gan? Tiens. Allez, tiens. Allez, Glaoda. Hag ni a ziskan pe a gan asambles gantañ. Ben non, ni a ra an diskan. Te a ra ar c'han pe hor re all a c'hell kanañ ivez hag an diskan. Pell diouzh ar vro n'eus dañset Koroll ar bloavezhioù Koroll dal Ma da redek broioù Da red atav gwenn ar Gelted Atav da red a-dreuz ar bed Met sed an amzer o tonet Ma chomo an tu Iwerzhon, Kembre, Skos ha Breizh Pep lec'h 'm eus ho kavet Feiz, kel atav oc'h chomet Ret atav gwenn ar Gelted, atav da red a-dreuz ar bed. Ma deomp kuitan douar bras an tadoù Mamm din tistreiñ ma 'Vit difenn hor gwirioù. Ret atav gwenn ar Gelted. diouzh ar bed. Chomo an dud er gêr. Pell diouzh ar vro ni 'neus dañset. Dek broioù. Da tav gwenn ar Gelted, atav da re da dreuz ar bed. Sed an amzer o tonet, chomo an dud er gêr. Setu, trugarez vras. Setu distroet da Vreizh, Hag e prestig e kemero perzh neuze 'barzh ar pezh a yoa e Breizh ar poent-se gant ar manifestadegoù evit ar stalioù labour e-giz Transocean, Joint Français, Renault, Entremont, Doul e Kaolin, e Berrien, Pederneg, an adlodennañ, remembrement, Grève Aleaz, ar brezhoneg evel-just bevañ labourat e Breizh. Bon. Hag e, e kemero e, ar gitar da poent-se da, da seniñ asambles gant leun a, a sonerien all. Hein, gist penaos a vezo kanañ gantañ neuze ar merc'hed, Suzik hag ar merc'hed anezhi Gwenola Triskel, an Triskel, an Triskel zo bet gantañ penn-kentañ, hein, an daou vreur Kefelean, hein. Fañch Bernard evel-just, Fañch Bernard hag eo bet gant Glenmor ivez gant ar gourrebed. La basse eo an dra non? Non? Hein? Piano ivez, ya, ya, piano ivez. Ya, hag Christian Desbordes, Christian Desbordes, hein, laz-kanañ Penn-ar-Bed, hein, Patrick Ewen, Gérard Beauvir, René Abjean zo bet en-dro bennak ivez. Kalz a sonerien gantañ neuze evit mont e-mod-se d'ur an eil parrez d'eben, petamant evit mont deus ur manifestadeg d'eben quoi. Hein. Hag Yvon Etienne, non, Yvon Etienne penaos Gilles Servat, a skrivet an dra-mañ, deuet eo Youenn Vras en-dro d'ar gêr. Hein. Un jour, la Bretagne a retrouvé son fils prodigue. Deuet en-dro d'ar an Amerika, il était parti en Amérique comme tant de Bretons des Montagnes Noires. C'était Youenn Gwernig, le grand Youenn avec sa dégaine de John Wayne et ses chemises de bûcheron canadien. Et ce fut comme si la grosse main avait ouvert la fenêtre d'une maison trop longtemps fermée. Voilà. Hag en eus skrivet, Gwernig en eus skrivet an dra-mañ e galleg, hein, laosket a ran e galleg. Côté jeunesse, c'était la pleine explosion. Ce premier fest-noz de juillet 1969, je l'ai reçu en pleine gueule, avec enthousiasme. C'était le délire. Je n'avais jamais entendu personne jouer de l'harpe comme ça. C'était Alan Stivell. J'ai commencé comme ça, je suis devenu chanteur. La première fois, c'était à Menez-Kamm. Soñj peus ar Menez-Kamm Hein Ya, voilà. Hag e oa bet graet ur bladenn gentañ diouzhtu, div bladenn, ez zo e-barzh lod eus ar c'hanaouennoù, avec Yann Gwazdoue et Yannick Baron. Brav eo bet an abadenn, loc'het e oant. C'était parti avec Suzy les filles, des musiciens de talent. On a rempli les salles avec le concert de soutien. Voilà, les concerts de soutien. Hag e vez teuen tout da c'houde da frikota da, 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 da Nuelgoad. Ha diwezhatoc'h neuze edo chom e Lok Maria Berrien e Pleer oa anvet da... Lok Majen. Lok Majen. Ar Majen. Lok Majen, Lok Maria Berrien. Lok Majen e brezhoneg? Ah, ya. Ya, ya. Ya. Majen. E Majen oa o chom da Ya. Setu, ma keroc'h e kemeromp neuze unan deus a deus a la, la gavotte du joint. Alors, la gavotte du joint, du joint français, niverenn, pajenn, c'hwec'h. Alors, piv a c'hoar kanañ Tiens, me oa bet ba Sant-Brieg, gavotenn. Ha ni a ziskano dit. Hein? Emañ paotred Langazel. Ya, setu. Mais, kasket vo gant ar brein. Me oa bet ba Sant-Brieg, Sant-Brieg benniget. Me oa bet ba Sant-Brieg. Sant-Brieg benniget. Hag on bet traumatizet, giz eus lâret e galleg. Leg hag on bet traumatizet, giz ma lâret e galleg. Comme un dieu je suis parti, oh y avait de labour. Comme un dieu je suis parti, oh y avait de labour. C'était pour gagner ma vie, ne oa ket evit farsal. C'était pour gagner ma vie, ne oa ket evit farsal. Comme je savais travailler, me oa bet gwelet mat. Comme je savais travailler, me oa bet gwelet mat. Mais comme c'était pas payé, 'meus kaset da gac'hat. Mais comme c'était pas payé, 'meus kaset da gac'hat. Le patron dans sa détresse, hag ez mat da gompren. Le patron dans sa détresse, hag ez mat da gompren. Appela les CRS, 'vit gouzout piv a ren. Appela les CRS, 'vit gouzout piv a ren. Les CRS aussi sec, oa tout dic'haloupet. Les CRS aussi sec, oa tout dic'haloupet. Comme il parlait brezhoneg, ni oa 'n em renket. Comme il parlait brezhoneg, ni oa 'n em renket. La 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 no la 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 no no la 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 no. Youhou! Setu trugarez. Voilà, setu neuze kanaouennoù savet gantañ da poent-se ha Suzig oa kana, kan ha diskan gantañ evel just ivez, pa veze abadennoù e veze un tammig fest-noz ivez war-lerc'h da c'houde-se, evel just quoi. Setu distro da Vreizh neuze e krog en-dro da labourat e E er Majen dreist-holl da c'houde-se, e-lec'h ma ra c'hoazh skeudennoù, quoi, delwennoù, statuennoù hag evit gounit e vara un tammig bihan. Da poent-se, a-raok m'oa kuit, en doa lavaret da, da Gerouak, Kerouac oa marvet e bloavezh 69 e miz Du, hag e miz Gwengolo oa ne gave Gwernig en-dro er gêr, hag e lavar an dra-mañ neuze, D'an 19 a viz Gwengolo 69, Cher Iroquois, Kerouac a zo o lenn lizher Gwernig, Cher Iroquois, je viens de recevoir ta carte postale depuis que j'ai quitté Babylone. Plus de ces putains de néons de béton d'acier. Je viens juste de rentrer à la maison après ma balade en forêt. J'ai ramassé un plein sac de champignons. Il faut que j'apprenne à vivre maintenant. Tous les matins, je grimpe le Ménez-Michael, le point culminant de la Bretagne, juste pour voir le soleil se lever sur mon pays. Bon, tout ça, ce sont des conneries. Je vais pas finir ma vie en faisant des feux de joie au sommet des collines. Na ez diskouez, tammig spered Gwernig, barzhoniezh ha da c'houde e teu en-dro war, war ar bed, hein, war an douar. Voilà. Hag ober a raio ivez neuze da poent-se un tammig c'hoariva. Gouzout a ran en deus bet troet un tammig e brezhoneg er pezh-c'hoari oa bet skrivet evit ar Bleun-Brug gant Gérard Auffret. Klevet 'peus anv diarbenn Gérard Auffret? Ur skrivagner hag en deus bet skrivet traoù evit ar Bleun-Brug, Bleun-Brug bloavezhioù 70, hein, te 'peus... Un Bretagne point zéro, Les Bonnets Rouges 'neus skrivet ivez, La guerre des tracteurs, bon, e bloavezhioù hein, 70, voilà. Hag Gwernig en deus bet c'hoariet un tammig bihan ha skrivet e-barzh ivez ur, ur pennad e brezhoneg, 'barzh ar pezh-c'hoari-se. Pezh n'eo ket anavezet, peogwir n'eo ket bet embannet nemet war baper e mod-se. Hag e lavar neuze unan kozh eo zo sellet àr an dachenn a zo bet gwerzhet evit sevel traoù evit an douristed e kreiz Breizh en tu bennak kwa. Gant kozh, ya, gwelloc'h eo evel-se, gwelloc'h din mont da chom d'ar voulc'h martreze, amañ vo savet tiez nevez evit an douristed gant ar c'hoñfort ha tout. Ne fell ket d'ar re yaouank chom da labourat douar ken, aet eo ar re yaouank d'ar gêr, an hini zo aet da Bariz zo plaset mat bremañ. Bremañ tout ar re yaouank a gomz galleg, N'eus nemet ar re gozh o komz brezhoneg, bon, den eus klevet alies, hein. N'eo ket gwir ken eüruzamant. Mais bon, setu Gwernig gant ar c'hoariva. Hag en deus skrivet ur pezh c'hoari neuze, La Bulle. La Bulle, am eus bet gant, gant ar verc'h, hag, e, hag e zo istor o tremen e-barzh en ostaleuri, e Nuelgoad, hag traoù ijinet gantañ, mesket eo gantañ traoù Conly, le camp de Conly, hein, e-kichen ar Mans, hag ivez traoù an FLB da c'houde o c'hennegaout e Breizh amañ. Hag ul lodenn eus ar pezh-c'hoari-se vo gwelet e-barzh abadenn ar Vro Bagan ivez, evit diskouez un tammig bihan penaos e skrive ivez pezhioù-c'hoari un nebeud. Voilà. Hag da c'houde-se e vo anvet e bloavezh 81 pe 82 eo deus savet, soñj peus ar André, RTB, Radio Télé Brezhoneg, Hein, er gevredigezh, er strollad oa bet graet evit an, chom e paeañ ar skodenn chom paeañ an tele pe ar radio, abalamour e oa ket a-walc'h a vrezhoneg e-barzh. Hag ez eus savet ar gevredigezh RTB, Radio Tele Brezhoneg, war hed an dud chom e paeañ. Quoi. Hag zoken zo bet lakaet foar war, war e draoù aon e foar tiegezh a zo bet graet e majenn sañset, hein, gwerzhañ e draoù abalamour ne baie ket ar sta ar c'houarnamant quoi. Met n'eo ket bet gwerzhet avat, met memes bet un tamm freuz a poent-se gant RTB, hag eo bet anvet, n'eo ket abalamour d'an dra matre, met e penn an abadennoù brezhonek e Roazhon e bloavezh 83, hag e chomet un nebeud bloavezhioù. Da poent-se edo Broudig e Brest gant ar c'heleier, hag e Roazhon neuze edo Guguin oa e penn FR3 da poent-se e Roazhon, hag Gwernig zo bet anvet war-lerc'h Per ar Flav. Soñjet 'peus ar Per ar Flav hein? Setu goude te peus labouret gantañ eta mibien ya. Setu war-lerc'h eo bet anvet Gwernig e penn an abadennoù brezhonek. Voilà, setu en deus, da ma soñj en deus lakaet kalz a vrezhoneg da poent-se memestra. Bon, gant Marie Kermareg dreist-holl a oa oc'h ober abadennoù da poent-se kalz ivez. Marie he doa kroget d'ober ar c'heleier ha da c'houde-se gant Channig ar Gall, Charlez ar Gall, ha da c'houde-se eo bet ivez oc'h ober filmoù, kalz a draoù evit an tele. Hag Gabourdig, me soñj, ni a Vro-Bagan a zo bet alies o c'hoari.